Sakarya, Ferizli, Doğancı Mahallesi'nde 126 ada, 6 parselde yer alan, resmi yola tam 33 metre cepheli, SOMİ OSB'ye sadece 80 metre mesafede ve en yakın imar alanına yalnızca 300 metre uzaklıkta 872 metrekare büyüklüğündeki yatırım tarlamız, kısa sürede yeni sahibini buldu. Siz de değer kazandıran fırsatları kaçırmayın. Bölgenin en stratejik noktalarında doğru yatırımlar için Başaran Gayrimenkul ile hemen iletişime geçin.